Buat kalian yang selalu minta cepat dan selalu minta satu hari jadi, perlu kalian ketahui bahwa aku bekerja bukan karena banyaknya uang kalian. Di sini aku akan mencari bagaimana rasanya bekerja itu menjadi lebih nyaman, agar aku bisa mendapatkan hasil yang maksimal. Kerjaan seperti ini tidak bisa satu hari jadi, walaupun ada, hasilnya pasti tidak maksimal. Buat kalian yang selalu ingin minta cepat, pastikan diri kalian disiplin dan budayakan budaya antri.